Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Matamando kwa woyera kopambana kumwamba, ndipo pansi pano pakhale matamando. Mawu ake onse odabwitsa kwambiri, njira zake zonse ndi zokhulupirika. Inu luntha lachikondi la Mulungu wathu. Pamene zonse zinali mu tchimo ndi manyazi, Adamu wachiwiri anadzamenya nkhondo, ndipo ku chipulumutso adabwera. Inu chikondi cha nzeru zoposaposa, thupi lija ndi magazi, mmene Adamu adalephera, akuyenera kulimbana mwatsopano ndi adani awo, akuyenera kulimbana ndi kupambana. Ndipo mphatso yapamwamba yoposa chaulere, ngati thupi ndi magazi ziyeretsedwa, kupezeka kwa Mulungu ndiponso Iye mwini wake ndikufunika kwa umulungu wonse. Inu chikondi chokoma mtima, chimene Iye amene anagonjetsa mwa munthu kwa munthu mdani, kuzunzika mwa munthu kochulukitsa kawiri, chifukwa cha munthu ayenera kudutsamo. Ndipo m'munda mwachinsinsi ndiponso mmwamba pa mtanda ayenera kuphunzitsa ake ndi kuwalimbikitsa povutika komanso pomwalira. Matamando kwa woyera koposa kumwamba, ndipo pansi pano pakhale matamando. Mu mawu ake onse odabwitsa kwambiri, njira zake zonse ndi zokhulupirika. Chilimbi 1. Wamkulu ndi Ambuye Mulungu wathu, wopambana milungu ina yonse. Tamandani dzina la chauta, perekani matamando inu atumiki a chauta. Inu amene mumatumikira mnyumba ya chauta, m'mabwalo a nyumba ya Mulungu wathu. Tamandani chauta popeza ngwabwino. Muyimbireni nyimbo zotamanda dzina lake, popeza ndokoma kwambiri. Mwazisankhulira Yakobe kuti akhale wake, Israeli kuti akhale chuma chake. Pakuti ndimadziwa kuti chauta ndi wamkulu, kuti chauta Mulungu wathu ndi wamphamvu kupambana milungu yonse. Chilichonse chimene chauta amafuna kuchita, amachitadi kumwamba ndi pa dziko lapansi, m'nyanja ndi monse mozama. Ndiye amene amatulutsa mitambo ku mathero a dziko lapansi, amene amachititsa zing'aning'ani za mvula, amene amawombetsa mphepo kuchokera mu nkhokwe zake. Ndiye amene adapha ana achisamba ku Igupto, ana a anthu ndi nyama zomwe, amene adaonetsa Farao ndi atumiki ake onse zizindikiro zamphamvu ndi zodabwitsa m'dziko la Igupto. Ndiye amene adawononga mitundu yambiri ya anthu ndi kupha mafumu amphamvu aja, Sihoni mfumu ya Amori ndi Ogi mfumu ya Basani, pamodzi ndi maufumu onse a ku Kenani. Adapereka dziko lawo kuti likhale cholowa cha Israeli anthu ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Wamkulu ndi Ambuye Mulungu wathu, wopambana milungu ina yonse. Chilimbi 2. Inu a nyumba ya Israeli, yamikani Ambuye, ayimbireni masalimo chifukwa ndi achifundo. Dzina lanu inu chauta lamuyaya, kutchuka kwanu ndi kwa pa mibado yonse. Pakuti chauta adzaweruza anthu ake, nagamula kuti alibe mlandu, adzachitira chifundo atumiki ake. Mafano a mitundu ina ya anthu ndi asiliva ndi agolide chabe, ndi opangidwa ndi manja a anthu. Pakamwa ali napo koma salankhula, maso ali nawo koma sapenya, makutu ali nawo koma samva, ndipo alibe mpweya m'kamwa mwawo. Anthu amene amapanga mafanowo afanefane nawo, chimodzimodzi onse amene amawakhulupirira. Inu a m'banja la Israeli, tamandani chauta. Inu a m'banja la Aaroni, tamandani chauta. Inu a m'banja la Levi, tamandani chauta. Inu amene mumaopa chauta, tamandani chauta.
atamandike ku Ziyoni chauta amene amakhala ku Yerusalemu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Inu a nyumba ya Israeli, yamikani Ambuye, ayimbireni masalimo chifukwa ndi achifundo. Chilimbi 3. Mafuko onse adzabwera kudzapembedza pamaso panu Ambuye. Ambuye Mulungu mphambe, ntchito zanu nzazikulu ndi zododometsa. Inu mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu nzolungama ndi zoona. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha oyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera kudzakupembedzani, popeza kuti ntchito zanu zolungama zaoneka poyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mafuko onse adzabwera kudzapembedza pamaso panu Ambuye. Mawu a Mulungu akuchokera mu buku la Yakobe, chapter 1, verse 2 mpaka 4. Abale anga, muzikondwa ndithu mukamayesedwa ndi mavuto a mitundumitundu. Paja mukudziwa kuti mukamayesedwa mchikhulupiriro chanu mumasanduka olimbika, koma kulimbika kumeneku kuzigwira ntchito yake kotheratu, kuti mukhale angwiro, opanda chilema ndi osaperewera pa kanthu kalikonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho: Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu magazi ake omwe. Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu magazi ake omwe. Adatisandutsa mbumba ya mafumu ndi ansembe otumikira Mulungu m'magazi ake omwe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu m'magazi ake omwe. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Ambuye abwera kudzathandiza atumiki awo chifukwa adakumbukira lonjezo lawo la chifundo. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye abwera kudzathandiza atumiki awo chifukwa adakumbukira lonjezo lawo la chifundo. Mapemphero. Chifukwa cha machimo athu, Atate adapereka Ambuye athu Yesu kuimfa, ndipo potisandutsa kukhala anthu olungama adamuukitsa kwa akufa. Tiyeni tipemphere. Ambuye muwachitire chisoni anthu anu. Mumvere mapemphero athu ndipo mutikhululukire pamene tikulapa machimo athu. Tipatseni chikhululukiro ndi mtendere. Ambuye muwachitire chisoni anthu anu. Mpostoli wanu adati, kumene tchimo lidawonjezereka ndi komwe chaulere chidasefukira koposa. Mutikhululukire zochimwa zathu. Ambuye muwachitire chisoni anthu anu. Ambuye, ife tidachimwa, chikhalire tikuvomeranso kulandira chifundo chanu chopanda malire. Tithandizeni kutembenuka
mitima. Ambuye muwachitire chisoni anthu anu. Ambuye pulumutsani anthu anu ku machimo awo. Asandutseni kukhala okusangalatsani. Ambuye muwachitire chisoni anthu anu. Mudatsekula khomo la ku paradizo kwa mbala amene idakhulupirira mwa inu. Musawatsekere zipata zakumwamba iwo amene anamwalira ali wokhulupirira. Ambuye muwachitire chisoni anthu anu. Ambuye muwachitire chisoni anthu anu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate achifundo, chidali cholinga chanu kuti Ambuye athu Yesu Khristu akhale dipo la chipulumutso chathu. Mutilole kuti tiphatane naye m'masautso ake, kuti choncho nafenso tithe kulandira mphamvu za kuuka kwake mu ufumu wanu, kumene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.